va xeweta mhani mavoko. Na mhani na vona a hi va beleni mavoko. Na mhani a hi va beleni mavoko. A hi va beleni mavoko a hi va beleni mavoko xikwembu na vona a hi va beleni mavoko xikwembu eka nkarhi lowutsongo ni nga eka wona emahlweni ka n'wina rhandza ku khensa kereke or komiti ya kereke leyi nga ni kombela ku yima ka xiyimo xa papa va nga ri kona ni ngo Xikwembu a xi hi katekisi xi katekisa na kereke leyi nga tiyimisela ntirho wa ku yisa ntirho wa Xikwembu emahlweni yi ri kona kwala yi nga kona namuntlha me ni vula leswi hi rhandza ku khensa swinene ka hinkwenu lava nga kona exikarhini ka kereke ya vuendzi lava hi kumekaka hi nga ri na vona masiku hi rhandza ku khensa ku Xikwembu a xi mi katekile vanani na hina emoyeni mi va na hina mi nga mi koho kwala ka hi vona na hi nyama so ni ku Xikwembu a xi hi katekiseni ka mixo wa kahle ku na Gezani Arsenal la gangeni ra ka hina ku vuyile stadium ka Mayor's Cup tournament ya ka ti-final namuntlha Xikwembu onge na yona xi nga yi katekisa yi humelela ku humelela ka Gezani i ku humelela ka tiko siku rin'wana swi nga endleka masipala yi chika kusuka Giyani yi ta ka Minginisi ku fana na tolo a ndzi tsakile loko ni vona e blue light yi kha yi tsutsuma yi ta swini swa ka hina ku a swi talangi leswaku leswi swi nga kumeka swi va kona rivoni leriya a ri yi ka dirayivhe mahala kambe tolo ni ri vone ri tsutsuma la dirayivheleni ya ka hina lera joko emakumu Se hi ku navela ka timbilu ta vakhongeri or Vakreste, Gezani Arsenal yi veke mininginisi emepeni. Siku rin'wana hi nga va na sport ground laha hi nga ta ha hlangana kona. Na loko hi nga hlangani kona na holo ya ni ku yi ku va na vuendzi bya ti-conference laha hi nga siku rin'wana ya ha hlangana kona amen ku navela ka vakreste hi leswinene ku ri hi va na xivono xa le mahlweni a xa le milengeni ya hina amen Gezani Arsenal namuntlha yi veke miningisa emepeni hambiloko yi nge siku ri ka final mhaka yi kha ya nghena kona ku ri va swi tiva swa ku Gezani yi tlangile ku ya fika kwala yi nga kona namuntlha laha va nga ku tivi ka mininginisi va ta ku tivi Gezani se a ni ta ku mikateko ya matilo a yi vi na team ka siku ra kahle amen se hi ndlela leyiwani i ku amukela kereke ya Xikwembu a yi na twa rito ra Xikwembu eka nkarhi wa kahle lowu ni nge eka wona a hi pfuleni buku ya Timotiya wo sungula chapter 3 Timotiya wo sungula chapter 3 hi hlaya verse 14 na 15 na 16 Xikwembu xi hi katekisa. Xihundla xa vukhongeri bya hina. Ndza tshemba leswaku ndzi ta ta kwaleyo ka wena ku nga ri khale, kambe ndzi ku tsalele timhaka leti, leswaku loko ndzi tshuka ndzi hlwela, u ta swi kota ku tiva hilaha munhu a nga hanyaka hakona loko a ri endyangwini wa Xikwembu. Yi nga kereke ya Xikwembu lexi hanyaka, mhandzi leyikulu ni Hakunene hi nga tiyisa leswaku xihundla xa vukhongeri bya hina i xikulu. U vonakisiwi u vonakisiwile e a ri munhu, u vuriwile la lulameke emoyeni, u voniwile hi tintsumi, u tswarisiwile ematikweni, u pfumerile emisaveni, a ti a tekeriwa ehenhla eku kwetsimeni. Ya mina leya 1920 1929 yi hlayeke hi ndlela leyi, xihundla xa vukhongeri. Ndza ku tsalela timhaka leti, hambi ndzi tshembile leswaku ndzi ta hatlisa ndzi ta ka wena, hambi ndzi nga hlwela, u tiva leswi u tiva hi laha swi faneleke ku endliwa ha kona endlwini ya Xikwembu lexi hanyaka, yi nga Yi nga mhandzi ni masungulo ya ntiyiso. Kunene xihundla xa vukhongeri i xikulu. Xikwembu xi tivonaka xi vonakasile xi vonakasile xi vonakisile enyameni, xi kumiwile xi lulamile emoyeni, xi voniwile hi tintsumi, xi vuriwile ematikweni, Xi pfumeriwile emisaveni, xi tlakusiwile eku kwetsimeni. Papa Mfundhisi rhwali xikhongelo lexi xi katekisa. A hi khongela. Jehovha wa tintswalo, hi rhandza ku ku khensa ta nhlikani wa siku ra namuntlha. Xikwembu xa hina, hi tshamisile nandza wa wena u yimile. Moya lowo kwetsima, tirhisa nomu wa yena Xikwembu ku vulavula na vutomi bya hina, ku tiva vutomi bya hina. Hi rito ra wena Xikwembu u ta fikelela mimoya ya hina. Bava na khongela ni ku ri Moya lowo kwetsima hi dyondzisa enkarhini wa siku ra namuntlha evitweni ra Yesu Kreste. Amen. Hi mixo nakambe kereke ya Xikwembu. Rito leri hi nga ri hlaya namuntlha i rito ri ntsanana mara endzeni ka rona ri na swikhedzakhedzani swo hambana. Muapostoli Pawulo a tsalela Timoti timhaka letiwani a ku na ku tshemba wena Timotiya n'wananga or Timotiya makwerhu eku pfumeleni leswaku ndzi ta ta kweleno ku nga ri khale. Na loko no hlwela wena makwerhu wa mina, tiva leswaku amen. Tiva leswaku na ha ri endleleni. Timhaka letiwani Timotiyo a tsaleriwa tona hi muprofeta Pawulo leswaku a ta tivisa rixaka ku ya emahlweni, a ta tivisa kereke ku famba emindelekanini ya Xikwembu, a ta tivisa na tiko ku famba ehansi ka milawu. Amen. Amen. A ku leswaku leswaku hambiloko no tshika ni hlwela kambe i tiva ku yima eka yindlu leyi nga eka yona eri eka ndyangu lowu nga eka wona ku nga ndyangu wa yindlu ya ku pfumela Xikwembu lexi hanyaka. Loko swi ri hi ndlela yaleyo, a ku endyangwini lowu ni vulaka wona hi le kerekeni. Muapostoli Pawulo a kombisa hi ndyangu, a ku ndyangu lowu ni vulaka kona a ni vuli ekaya mara ni vula ekerekeni ya Xikwembu lexi hanyaka. Ku nga mhandzi leyikulu na ntiyiso lowu xi tiseketelaka hi wona. Amen. Amen. Loko mhaka yi ri hi ndlela yaleyo, yi ri hakunene-nene xihundla xa vukhongeri bya hina i xikulu. Xihundla xa vukhongeri bya n'wina i xikulu. Nkarhi wun'wanyani hi langusa swihundla swa vukhongeri bya hina hi swi tekela ehansi, hi nga swi langusisi hi vurhonwana, hi ku mina ni nga va ni ri mani mina ni nga khomaka xihundla xa vukhongeri. Xikwembu xi vonile n'wina mi ri kahle eka xihundla xa vukhongeri. Loko hi ya emahlweni yi ku, Hakunene-nene, loyi mina na n'wina hi n'wi khongelaka u vonakarile enyameni a ri munhu. I voniwile na hi tintsumi a ri moya lowo kwetsima. I voniwile ni le misaveni leyi nga n'wi pfumela. Endzhaku ka sweswo yi ri a tlakuseriwa ehenhla. A hi ngo amen kereke ya Xikwembu. Endzhaku ka sweswo a tlakuseriwa ehenhla. Yesu loyi mina na n'wina hi n'wi khongelaka a hi Yesu wa misava leyi, i Yesu wa ku yimela hina emisaveni mara a ri ekaya etilweni. I Yesu loyi n'wi khongelaka kwala misaveni mara a hi hlamula a ri etilweni. Hakunene xihundla xa vukhongeri bya mina na n'wina i xikulu. A xi voniwangi ntsena kambe xi voniwe na hi tintsumi leswaku xihundla xa n'wina i xikulu. Xi voniwa na hi tiko leswaku xihundla xa vukhongeri bya mina na n'wina i xikulu. Vanhu emisaveni lava nge se kumaka xihundla lexi vo vona onge loko n'wina mi tsutsumela ekerekeni mi fambisa nkarhi, onge loko n'wina mi ku na leta ekerekeni va ri i ya ku huhweni, hikuva va nga tivi xihundla lexi n'wina mi nga na xona. Mi na xihundla xa vukhongeri endzeni ka mbilu ya n'wina loko mi famba na Kreste. Mi na mbilu ya Xikwembu lexi nga na xihundla na n'wina. Amen. Amen. Xihundla xa vukhongeri a xi na mona. Xi tele tintswalo. Xi tele ku navelela wa rikwerhu ka swa kahle. Laha ku nga pfaleka, va ku onge Xikwembu lexi nga etilweni xi nga n'wi pfulela tindlela. Laha ku ku xanisekeni, onge Xikwembu xa le ka tilweni xi nga va horisela yena. I xihundla xa mbilu ya Mukreste. Maxaka, loko xihundla lexi hi nge se va na xona eka vutomi bya hina, Ha ha ri ku laveni ka ndlela. Hi ya kwihi loko hi ri kwala? Hi ya helela kwihi loko hi ri kwala? Xihundla xa vukhongeri bya n'wina i nhlokomhaka. Ku na swihundla emisaveni, mara mina na n'wina hi na xihundla xa ka Kreste. I yini xihundla xa Vakreste? Xihundla xa Mukreste i ku tshama ematsolweni, i ku tshama endzeni ka Rito ra Xikwembu. Loko swilo swi nga fambi ekerekeni, yena a twa ku vava. Amen. Loko swilo swi nga fambi endyangwini, a twa ku vava. A hi fana na Kreste. A ku a va ni tivangi hi mpahla, kambe va ni tivile hi mintirho ya mina. Loko va nghena Antiyoka, va ku lava i va ka Kreste hi maendlelo ya vona. Na mina na n'wina a hi xurheni xihundla xa vukhongeri. A hi taleni matimba ya vukhongeri. Loko swilo swi nga fambi, hi nga tali ku vilela. A hi taleni vukhongeri. Loko karhi ku vabyiwa, hi nga tali ku xegela. A hi taleni ndzeni ka xihundla xa vukhongeri. Loko hi vulavula hi rito laha xiyimo xi nga endleki, Laha nga tilweni i yima na n'wina a ku n'wananga wa ni vula hambi swilo swi nga endli. Mi nga la ku vuriwa loko ku ri na phati, vuriwani loko ku nga na maxangu, mi yima hi xihundla xa vukhongeri bya n'wina. Va mhani, swi kona swiyimo mi hlanganaka na swona, ku byela maseve a mi se va na xihundla. Mina ni ta ku yini ni swi vonisa ku sweswi a ka ha ka mina a mi se va na xihundla. Vana na xihundla ematsolweni loko mu huma mu huma nga mi ri hlekelela mara mi karhi mi swi tiva ku hala ndzhaku ti le ku vuyeni mara loko mu huma mu huma mi karhi mi hlekelela. Xikwembu xa le matilweni a xi lavi mihloti. Yeah. Xikwembu xa le matilweni a xi lavi ku langusa mihloti, mara xi lava ku langusa xihundla lexi nga ndzeni ka mbilu ya n'wina. Loko mi byele maseve ta mi pfuna hi yini? Kumbe hi yena trouble maker emutini wa n'wina, mi susa ku yini? Nghenani ematsolweni n'wina loko mi huma va ku minjhani ku hi pfukile, mara vana va karhi ku dyeni. Tilo ri ta mi seketela. A ni ta ku yini mina ndlela ya khensa ni nga yimela mina mi byela mani nghenani endzeni ka xihundla xa vukhongeri mi byela tilo tilo ri ta pfuleka ri mi twa loko mi famba xitarateni va ku lavayani hambiloko swi nga endli kreste wa vona va n'wi tiva. Hi nga ti Vukreste bya hina loko swilo swi basile. Maxaka, swiyimo swa misava swi nga hi akuli endzeni ka xihundla xa vukhongeri. Amen. Endzeni ka vukhongeri bya mina na n'wina, tilo ra hi seketela. Leswi mi swi vulavulaka swi hlangana na tilo, tilo ri wisa tiansara. Va ku kaya luya swizo swi endleka swi endlise ku yini? Xihundla xa vukhongeri xi na n'wina. Loko swilo swi swi nga fambi, byelani Yehovha Mujovho, xihundla xa mina na wena wa xi tiva wena. Loko ni kandziya onge na rheta, mina a ni rheti ku rheta xiyimo xa mina. Loko ni khoma la onge swa tshoveka, a ku tshoveki swona ku tshoveka xiyimo xa mina. Hikuva mi ri ndzeni ka xihundla xa vukhongeri. Nkarhi wun'wanyana Sathana u nghenisa swikambelwani leswaku xana loko mi divana na swona Kreste wa n'wina u ri xihundla lexi mi nga na xona ma ha tiya eka xona na? Ya loyi mi nga tshemba yena, a ku papa mhani ntirho wu herile. A ni ta ku yini mi xa a tshembele xona, a ni tola mafurha ni nyuka hikwalaho ka xona. Ni byela mama. A hi byeleni tilo leri hi khomelaka swihundla swa vukhongeri. Loko na mina ni tshama endzeni ka xihundla xa vukhongeri, va papa va ni ba. Loko va ni ba va ni I not broke. Byela mama. Nkarhi lowu hi nga ka wona ti-50-50 ti kona emintirhweni. Loko Sodoma a ri mintirhweni mpahla yi ri mugiveni nga ha vuli. Ni vona loko mpahla yi ri mugiveni nga ha vuli Sata a ri mintirhweni. Xikwembu xi hi katekisile. Amen. Ni vese. Hi pfuna laha swi kotekaka. Ri ri vambirhi va ta hundzuka un'we. Loko mi namarhela papa a mi vamberi un'we. Loko papa wa namarhela mhani a hi vamberi un'we. Se ha tshama endzeni ka xihundla xa vukhongeri. Loko swilo swi basa a hi mani hi hina hi ri vambirhi. Loko hi khinsama exikarhi ka vusiku hi rila, a ku hlamuli mhani, a ku hlamuli papa, xi hlamula hina hi ri vambirhi, hi un'we. Hi nga xegeleli va papa, hi nga xegeleli va mhani, a hi tshami endzeni ka swihundla swa vukhongeri bya hina. Loko hi famba endzeni ka tiko, tiko ri vona vukhongeri. Tiko ri vona vanhu lava nga tlakuka evukhongerini. Tiko ri vona swi fambaka kahle endzeni ka vutomi bya hina. Hi yini? Hi le ndzeni ka xihundla xa vukhongeri. Xikwembu lexi nga ka etilweni xi vonakarisiwe ka swilo hinkwaswo na tintsumi xi ze xi tlakuleriwa etilweni laha xi hi xi ri eka tilweni xi vona kereke leyi hanyaka hi xihundla xa vukhongeri. Loko n'wina mi khongela, Xikwembu xa mi seketela. Loko swilo swi nga fambi, Xikwembu xa tshunelela ku lava ku vona i yini xi yimisaka. A hi ngheneni matsolweni ya xihundla xa vukhongeri, hi rilela Xikwembu, hi vulavulela Xikwembu. Loko hi xi khovolela, Xikwembu xi twa ku va ka hina, xi ku, N'wananga, loyi ni n'wi rhandzaka, xiyimo lexiya a xi n'wi fanelanga. Mo vona mi tlakuka ka xiyimo xa n'wina, mo vona swi hlamusela ti-problems ta n'wina. Hina hi vulavula matimba ya ku tlakuka, hi vulavula matimba ya ku yima eka swiyimo hinkwaswo. Onge Xikwembu lexi nga ka etilweni a xi tshami na hina endzeni ka swihundla swa hina, swihundla swa vukhongeri. A hi ngheneni ku ritweni ra Xikwembu, a hi ngheneni matsolweni hi ku Xikwembu, xana mbewu leyi ni yi byalaka a yi nge mili na? Jehovha a ri swakwe i ta cheleta. Jehovha a ri swakwe i ta mirisa. Xikwembu xi mi katekisa. Va chava. Haleluya. Haleluya. Amen. Mavoko swinene. Va te Yeah. matimba. Amen. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Xikwembu xi veke swilo swa matimba endzeni ka Papa Chauke. Mi ti dyondzisile mina lowu ku tirhisa ti-skills to karhi ku yingisela marito ya Xikwembu loko ma vulavula. A hi nyikiwangi ku fana. Un'wana na un'wana u na approach ya yena a ri kwihi. Mara vanhu lava katekaka swinene hi lowu munhu a ti a ti nyikaka ku yingisela. Tolo a hi karhi hi yingisela un'wana wa nandza wa Xikwembu a ya yena kumbe maendlelo ya yena madyondziselo ma different. Se mina swi kota ku connect-a. A hi va beleni mavoko na A ni lavi ku sungula yin'wana sermon. A-a. Xikwembu xi vulavula. Hi swi twile. Amen. Xikwembu xi vulavula hi vona. Leswi nga sala ka mina n'wina swa hlangana sweswi swi phazela hi connecteni kahle. Amen. Ka ni wa vunharhu ya sungula prayer open. Hallelujah. Amen. Hi nga chavi xikhongelo loko hi lava ku vona ku swilo swi lunghane hi nga chavi xikhongelo. Amen. A ni ri na un'wana wa munghana wa mina wa mufundhisi na vanghana vo tala va vafundhisi i nghohe ya mina a ku the more hi kha hi twa ndlala loko hi vulavula swilo swa endleka hi nge he fi loko hi ya hi ya nghena Ya. hi ta vuya hi ri kahle Amen. ivi na mavabyi mavabyi man'wana ma suka hi loko hi nghena swikhongelweni Ya, ya, ya. Mavabyi man'wana lama nga la mirini ya hina loko hi titsona swakudya ma suka. Se loko ho chava swikhongelo a hi hi ta lwisana ku horisiwa. Hi ta lwisana ku chucha swilo leswi swi nga bohiwa eximoyeni. A hi swi ngheni mahlweni. Ni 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 tele ntsako na khensa swinene a ka kereke ya laha kaya makhombo kereke ya kahle ngopfu o a ndzi byela ku ri eish ku ri hava na ti-instrument ti-service ta ko ti ta tika mata mi yi khomile vhangeli n'wina. Halleluya. Beleni mavoko n'wina. Ni enjoye service ya siku ra namuntlha hikuva a xikarhi ka n'wina ku ri hava swichayachayani. Amen. Ah, mativa marito nomo wu na matimba. Loko hi yimbelela swi suka etimbilwini, Xikwembu xi endla something. Hina vanhu lava nga ku xikarhi ka hina hambi hi nga teki va va Xikwembu xi Hallelujah. Amen. Mi ku teka ku horisiwa ka n'wina Xikwembu mi pfumela endzeni ka mbilu mi vula hi nomu mi ngo hetisa nawu ntsena a swi swi lava mi susumeta mi ya wela na le pastor Roger na matimba ngopfu Xikwembu lexi to veka kunene voko a Xikwembu xi endla mihlolo. Yeah. Because it's God who's working. I Xikwembu lexi xi nga ku tirheni a hi mina mara i Xikwembu xi mi horisaka. Halleluya. Na xi tiva mina Xikwembu a ni kha ni khongela na van'wani la ndzhaku ka vhiki leri nga hela. Xikwembu lexi na xi tiva mina. Xi ni horisile mina loko ni nga kwalaho. Mina ni singita leri hanyaka ri fambaka hi milenge. Loko mi lava ku tiva ku Xikwembu xi tirha njhani ta ta vutisa mina. Halleluya. A hi voni mavoko. Loko u lava ku Xikwembu i lava ku tiva ku Xikwembu this God xi tirha njhani ta ta vutisa mina swi tivi. A ndzi tivi mi nga teka nsimunyana ro karhi hi va seketela va kha va amukela ku horisiwa ka vona. Xikwembu xa horisa. Xikwembu xi ta mi endlela masingita. Xikwembu lexa hanya teka mi nga chavi. Thank you, Jesus. Father, in the